Kan strategi PKI peujak hai peugasien ureuëng lé baru ipeumbék-mbék lagée kaméng. Ka meunan. Watée lôn peugah lagée nyoe, nyan kata-kata lôn neurangkul-rangkul laju keudroe, neupeusapat-sapat, pakon teubiet kalimat nyan. Pakon, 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 pakon. Beutôi peusalah, beutôi peusalah, beutôi peusalah. Dua boh sagai kan? A B, A B, A B. Atau B S, B S, beutôi salah, beutôi salah, beutôi salah. Kan jeuet neupeugah nyan diagram jih. Ha, atau grafik jih. Pakon nyoe, di malam nyoe geupeugah meunoe, malam jih geupeugah keudeh, pakon? Na meungandung nilai seumangat hana inan, na meungandung fisabilillah hana inan, na meungandung jihad hana inan, na teuntang Islam hana inan. Pakon, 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 pakon. Kan hana payah kuak kheun lé lôn. Nyoe nyang hambat peujuangan, nyoe peunyakét peujuangan, nyoe, nyoe, nyoe hana peureulée. Ureuëng droeneuh teumiki watée teubiet kalimat lôn. Meunyoe nyang seunang ngon lôn, kon ngon lôn tadi kalimat-kalimat nyang lôn peugah, droe ureuëng droe hana peureulée nak meucinta ngon lôn, lôn na peurumoh droe ku. Kareuna uroe nyoe meunyoe geutanyoe hana lé syiar peujuangan, syiar arti jih ukhuwah menyiarkan kepentingan nasional Aceh, syiar ukhuwah Islamiyah itu. Peue makna? Hana soe peugah-peugah lé teuntang Islam, peue hi ka Islam teungoh. Hana soe peugah lé teuntang Aceh, peue hi ka Aceh. Nyoe, nyoe, uroe nyoe tatanyong ureuëng. Seuluruh gampông di Aceh nyan, na tadarus bah hana lé. Keucuali bak buleuen Ramadhan, kan? Malam Jumat lôn tanyong nyoe. Kan jaweueb lôn. Neucék keudroe, neujak u gampông droe, nyoe tinggai Banda Aceh, neutelepon gampông pa gampông. Na tadarus bah hana malam Jumat. Na Idul Adha bah hana, na persatuan Idul Adha bah hana, na aneuk muda Idul Adha bah hana. Na aneuk miet meunasah bah hana lé. Benteng maklum, apalagi tinggai Belanda, mana meunasah Belanda. Pakon lôn kupeugah nyang ata droeneuh nyan lam lukét dapu droeneuh lôn peugah. Hai lam lukét meunasah wai. Karena berarti ilôn tinggai saja di Belanda, tapi utak u Aceh. Mata keudeh u Aceh, keupinyueng keudeh u Aceh, badan lôn di Aceh, pikeran lôn di Aceh, seumangat lôn di Aceh. Karena hana urusan lôn ngon Belanda nyan. Maka uroe nyoe cit ta introspeksi diri teuh. Tatanyong bak droe teuh. Introspeksi, ta evaluasi geutanyoe. Soe geutanyoe nyoe? Peue lamiet di gampông droe teuh, peue lamiet di teumpat droe teuh lahé, peue memang geutanyoe memang bansa lamiet. Maka wajar that lah sipa-i boh BL. Bijéh lamiet. Untông hana itipék bak moto, dan itipék bak droe kiban kai. Enggak payah takhém. Hana soe bantah iboh BL. Amdek ka jih pih na, hana kubi keu BL. Cit, pakon BK? Oh, Batak Karo. Wajarlah, karena memang na Batak Karo. Pak Batak Karo nyang iduek, karena Batak nyan dibagi lima. Batak Karo, Batak Fakfak, Batak Dairi, Batak Tapanuli, dan Batak, Batak peue saboh treuk? Batak Simalungun. Simalungun. Nyoe na ureuëng Aceh hana jiteupeue. Nyoe kheun ureuëng jameun. Keunapa kon na Gayo? Lôn bèk lôn jelaskan nyan, na nyang teupèh tu. Gayo nyan ureuëng nyang plueng-plueng dari peperangan, ureuëng jiplueng udeh lam uteuen. Gayo kayôi. Nyan di sinan na manusia asli nyang geukheun Munti. Maka inoe na Dali Munti. Meunyoe kheun bahasa Jawa nyan Batak 27. Tapi kan jitakheun ata nyan. Na nomor na sastra Aceh baron. Hana lé kan? Di Belanda nyan, di bibliotek, di library pih kheun, di dalam perpustakaan, mandum na idéh. Jicijak lé Belanda. Mandum teuntang Aceh na. Ilôn sigohlom lôn jak Belanda, hana teupeue lôn lagèe nyoe peugah haba. Tapi lôn ka lôn baca kan. Mandum na. Di awak Belanda hana payah tanyong bak sikula peurunoe teuntang Aceh. Pakon uroe nyoe di Aceh hana lé peuteupat Aceh. Na gohlom trok Jawa rugueng boh krek, "Ya Pak, ya Pak, ya Pak," geukheun ka peuduek ngon tapak. Beutôi-beutôi dilakèe tapak. Na icah nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe. Hana yum lé watèe nyoe, gara-gara lamiet padum droe nyan ka habéh meuramah ureueng. Gara-gara na padum droe lamiet Aceh, teusandralah bansa Aceh. Hah? Peue teuma Islam uroe nyoe di Aceh? Nyan kan Islam sekuler ipeugah lé sipa-i. Hanjeuet lé talindungi di ateueh nan negara gitu. Hanjeuet lé taboh nan droe ateueh negara Islam Aceh. Pakon? Pendek maklum. Sabab meunyoe kheun lôn, karena na beudé sipa-i, na teuntra sipa-i, na beundera sipa-i, na rupiah sipa-i. Lhèe boh sagai lambang sipa-i. Laén hana sah. Pakon sah nyan? Karena memang ngon beudé imè kan, ngon beudé ipeutheun. Geukheun nyan pancuri, geukheun peunjajah, karena Eropa nanggroe. Pakon jipeugah lagèe nyoe? Ilôn teuingat, ilôn dak jeuet kan, teungku-teungku nyang seumeubeuet nyan geupeugah lagèe nyoe, supaya yo sipa-i. Pakon jipeugah, kon hak lôn nyoe. Hana memang nanggroe lôn. Awak kah nyoe hana beutôi nyoe, awak kamoe sapeue that. Ilôn hana kupeue keu moto kah nyan. Kajok moto keu lôn, kajak sogok lôn, bèk kuak peugah ata keubeunaran nyoe. Oh, nyoe, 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 nyoe. Na uroe nyoe ata nyan. Keucuali Teungku RK Putéh nyang peugah nyoe. Laén. Yo, that. Takot hana meuteumé moto barô. Ka. Jadi meuwoe keu Raja Aceh jameun. Pakon geutem maté? Raja geumuprang. Raja geupeunyata prang, geulawan prang. Uroe nyoe peugah na, dikheun lé nama-nama ceurit nyan, hana jiteupeue sapeue teuntang seujarah Aceh. Na ikheun, na ipeulibet su lé. Nyoe kheun lôn nyan bagian daripada propaganda. Cuman iduek bak ureueng bangai. Pakon bangai hana itusoe droe, kukheun bangai karena hana itusoe droe, ureueng cara itusoe droe kan. Peue ikheun? Hana, iji teungku hana geuyue amprang teungku. Man Nabi hana geumprang. Soe teungku rupanya. Bukan jih cit tapeugah droe keu teungku hana payah prang lé jih. Berarti hana lé kabuet Aceh, berarti hana lé cerita Aceh, cerita Indonesia mantong. Nyan lagèe nyang cara teumiki. Sabab teungku hana geuyue prang jih, peubleue aneuk miet. Man dari jameun keu jameun ureueng hana jeuet beuet. Peue hana prang di Aceh nyan? Peue teungku hana geumuprang? Alasan treuk hana meunyoe tamuprang hana soe seumeubeuet. Nyan bahasa kontra intelijen, bahasa sipa-i, peurunoe bak teungku lagèe nyan supaya nyan bèk geulawan sipa-i. Beudôh teungku Aceh nyang namanya ceurapée bulut, hana jiteupeue sapeue, kajak peugah bak geutanyoe uroe nyoe. Jeuet neupeugah peujuangan, tapi bèk neukheun teungku, sang-sang teungku nyan kan bak rhot ilée langèt kan. Tasujud aju ateueh geuh nyan, sabab geuh nyan i langèt geucok syeuruga. Geutiji bak jaroe ka, bèk kheun-kheun keu lôn beuh, nyoe syeuruga bak jaroe lôn, nyoe syeuruga bak gaki lôn, meunan. Ngon Nabi mantong hantom geukheun lagèe nyan kan. Tapi kana kalimat nyan uroe nyoe. Nyan keu nyan, watèe trok u Jakarta, trok istana keudeh lé pajoh bu. Ha. Na taeu teuma tanyoe, nyoe lakèe meu'ah. Na taeu. Lé pajoh bu di istana di Jakarta. Ha. Peugah-peugah bak ka le kan. Na neueu bak piti-piti video kan. Teungku-teungku geutanyoe kan mandum. Hai dah keu 150 droe jeuet, man meunyoe teungku Aceh kan 50 ribèe teungku tu. Hai teungku-teungku Pancasila lôn peugah. Nah, lé geupajoh bu ngon presiden sipa-i peue peukheun. Bapak-bapak teungku yang saya muliakan, memang Aceh ini di tangan bapak-bapak teungku. Ha, kami sangat menghargai ulama Aceh. Baik, nyan kupinyui ék nyan dari simeter 2 meter watèe bahu ék ju. Ujong-ujong peue geupreh, nyan ibi dayah barô, peue moto barô. Péng padum, nyan tiket sikana. Hotel kapri, neupeue kapri lé. Óh lheueh nyan lôn kadang siyue peugöt partai, peugöt juga. Watèe tapeugah lagèe nyoe peue ata tapeuna atau kadang-kadang kan bukti nyan. Perbedaan kesenjangan sosial uroe nyoe neukalon nyang toe-toe ngon penguasa sipa-i. Kaya-kaya kan? Pakon tapeugah ata nyoe? Menghambat kan cara-cara seumike kemerdekaan di sini. Ketika ureueng nyan hana lé geupeugah kemerdekaan, karena droe ka merdeka. Geuanggap. Padahai kon nyan. Nyan kan istilah jih kan korban politik. Ketika ka tapeugah lagèe nyoe, geuresapi, geubri seumike, beutôi sie. Ilôn hanya dijok ék minyeuk, ék keudè jih pajoh. Ata siuroe icok di Aceh ijok. Nyang kamoe ploh-ploh thon icok di Aceh hana ipeugah, hana ijok. Ureueng Aceh nyoe pakon geuplueng Malaya. Na seumike? Pakon Jawa ikirém laju. Geutanyoe pih hana takheun sapeue, Jawa ka that jai ka goe Aceh. Na tanyan, ci evaluasi that. Ci introspeksi diri that. Na apa hana? Na soe seumike kan? Dan ureueng ipoh seungab mandum. Ibeudôh Jokowi, rejim jih, dimengaku na ipoh ureueng Aceh oleh rejim sebelum Jokowi. Pencitraan Jokowi, artinya bukti bahwa teunan kepala negara jih dimengaku na ipoh. Na ipoh ureueng Aceh secara gentleman. Cuman bacut treuk dikili jih. Bèk peuteupat bak ngon huköm ipeugah. Non judisial ipeugah. Berarti sinan islah dalam bahasa Arab. Meudamé lah, sayang bahasa Aceh. Berarti ujong ureuëng Aceh jeuet dibayeue ngon 10 juta, saboh utak ureuëng Aceh, saboh putôh takue ureuëng Aceh. Man peue ureuëng Aceh uroe nyoe utak ureuëng Aceh, takue ureuëng Aceh, jaweueng ureuëng Aceh 10 juta rupiah? Meunyoe nyan ka neuteurimong, berarti bèk neupeugah droeneuh lé bansa Aceh. Peugah mantong, "Saya bangga dengan Indonesia. Memang bapak-bapak ini sangat bersyukur. Ayah saya mati, dia bayar." Apalah? Apa Aceh merdeka? Nyang ka jeuet kheun nyan. Tinggai piléh ju. Sabab awak Indonesia lé dikoh takue ayah ni ibayeue 10 juta. Ka beureh kan? Man na reuncana bèk kheun beureh. Cok sila-sila baju, awi i tai brok ju, beurangkat u Jawa keudeh. Ideh yue istana inan, duek inan, geumadè ju inan. Lé pajoh bu jih, inan yue jak droeneuh yue peugleh keurimeh jih. Nyang keu keutôh bangga lah. Sabab pajoh bu ngon pingan meuh. Awak Timor Leste ipajoh bu lam bruek tapi ata droe, jih raja di nanggroe droe. Na ata nyan. Nyan baru geukheun bansa Aceh. Nyang peue uroe nyoe harôh tapike di Aceh nyan? Peusaboh droe di dalam jamaah Islam. Nyan peurintah Allah, sah secara hukum Islam dan sah secara hukum internasional. Karena geutanyoe memang saboh nanggroe nyang kana. Bèk taseumah-seumah bansa bijéh bradih laôt nyang ijak baroe thai peuraja-raja droe di Aceh. Nampak? Meunan ilèe, teutap seumangat dari sigama. Luar biasa. Instruksi host bacut sagai. Nyoe keubeutulan na peunonton 121 droe. Keubeutulan inoe na Teungku Lam Lungkiek. Teungku Lam Lungkiek cukup viral ka, peue kheun arakate geuh nyan, ya kan? Ci neukheun sigoe teuk lé droeneuh Teungku Lam Lungkiek silsilah presiden. Meunyoe Soekarno peue, Soeharto peue, Jokowi peue, sampai trok bak si Prabowo. Neukheun dak, kamoe meureukam laju. Silahkan Teungku Lam Lungkiek. Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah Aceh merdeka deungon Presiden Prabowo pih na pernah dipeugah Indonesia nyoe bubar bak thon 2030. Di lôn yakin that Aceh nyoe merdeka meunyoe lôn cok rot nan presiden. Karena nyang phon Presiden Indonesia Soekarno. Meunyoe tacok dari nan dasar Presiden Soekarno, sukar. Karena Indonesia watée nyan ban-ban merdeka nanggroe jih mantong sukar, mantong susah. Dan Presiden Indonesia nyang keudua Soeharto. Meunyoe tacok dari nan Presiden Indonesia nyang keudua Soeharto, harta. Lengsernya Presiden Soeharto gara-gara harta, gara KKN. Presiden Indonesia nyang keulhée Habibie. Meunyoe tacok dari nan Presiden Habibie, hak geubi meunyoe ngon basa Aceh. Dibinya referendum sampai lepasnya Timor Timur. Presiden Indonesia nyang keupeuet Gus Dur. Meunyoe tacok dari nan Presiden Gus Dur, dor keudor. Prang di Aceh meukeubah darah watée nyan. Presiden Indonesia nyang keulimong Megawati. Meunyoe tacok dari nan Presiden Megawati, meugah. Meugah di thée Aceh sampai troh u luwa nanggroe. Presiden Indonesia nyang keunam SBY. Meunyoe tacok dari nan Presiden SBY, selalu bencana ya, tsunami di Aceh, gempa di Jogja. Presiden Indonesia nyang keutujoh Jokowi, cok jaroe uneuen jok jaroe wie, dan taeu jinoe kiban ka karu di Jakarta masalah Jokowi, masalah péng bansos dicok rot uneuen dijok rot jaroe wie. Dan insya Allah Indonesia Aceh nyoe akan merdeka bak jaroe Prabowo. Deungon tacok nan Presiden Indonesia Prabowo nyang terakhir nyoe sampai thon 2030, meunyoe Prabowo prok-prok jaroe, insya Allah tanyoe Aceh akan merdeka sigohlom 2030. Tanyoe ka taprok-prok jaroe. Meunan Teungku Aliong. Super elegan, luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih. Lôn rekam lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan yang mulia yang lain. Aliong. Silakan. Aliong. Na bacut dipat na typing ipeugah kan. Itayo tameulempo tacok merdeka, tapi leubeh gét tameulempo. Meunyoe tapeugah tameulempo merdeka, meusti sejarah meulempo. Tanyoe hanjeuet idrop tu. Mungkin di ureuëng typing nyan sejarah wawon. Daripada tanyoe wawon leubeh gét meulempo. Meunyoe wawon tapeugah merdeka, meunyoe na ureuëng rekam layu kan. Meunyoe na ureuëng rekam jeuet idrop. Neupeugah bak ureuëng typing nyan Aliong leubeh gét meulempo daripada gobnyan wawon. Hana, nyan meunoe, meunyoe kheun cit lôn inoe peunayong kan, nyan ureuëng-ureuëng na teupeue. Bo cak bo pangsai, bo pangsai bo copang, bo copang sialiau. Nyan pane na ka aneuk-aneuk ka nina bo cau cibai. Betul, betul. Aneuk sohai, aneuk sohai ka nina. Ka nina ya, meunyoe kheun awak Malaya tiu asai. Gawat filem malam nyoe. Sebenar jih kan malam nyoe na hikmah. Jadi peue nyang teujadi nyoe mandum-mandum jodoh nyang meuteumon Jadi, tanyoe cit tapeugah haba Teungku, haba agam kan. Meunyoe luwa nanggroe, luwa Aceh kan. Mandum tanyoe nyoe di Aceh, di luwa nyoe lagèe umpama penonton di luwa lapangan, ya kan. Nyoe TikTok nyoe keujeuet hai peugah siplôh, ya kan. Sebenarnya peue kadang nyang awai jiteupeue, kadang-kadang hai jiteupeue, mandum-mandum man nyoe ileumèe mandum-mandum nyoe hana geubi peurumoh, jadi manusia nyoe hana jiteupeue nyan. Na hikmah nyoe, ipeugét ikureueng, nyoe tanda-tanda ikureueng. Ladôm main TikTok kadang-kadang, ui main TikTok, keu ria, keu nyoe, keu jéh kan. Kon untuk keu ileumèe, kon untuk beuseumangat ureueng Aceh, darah Aceh segala macam kan. Tanyoe tamain TikTok kon tujuan untuk beuleupeng bijôh buah nyang kon. Tujuan untuk syedara dari jiôh ka meuturi, kon hana meuturi ka jeuet peugah haba kan. Nyoe tanda-tanda penting untuk latihan lam TikTok nyoe. Watèe teungoh ka tawoe saboh masa, ka trok watèe tawoe. Nyoe hana tamain lé TikTok. Kon berarti hana tamain, jeuet tamain kan. Inoe payah tameurunoe segala macam. Lôn kupeurati kan. Ha, kupeurati kuék keunoe, kuék keudeh kan. Na ladôm macam-macam inan lam TikTok. Na peugah tujuan, mita péng, keu ria, semacam, macam-macam lah. Inan kadang-kadang gadôh kontrol segala macam. Ya. Sebenarnya na rahmat inoe bak TikTok. Karena peue jeuet tapeugah-peugah haba, enteuk saboh saat. Watèe ka tawoe mandum ka trok watèe, ka geupéh tambu, nyan harôh tawoe mandum. Nyan cok TikTok dipak oleh ureueng. Jadi hana watèe-watèe ureueng tanyoe ka tatamong lapangan, inan teuk hana modern. Ka peuroh lôn, ka peuroh lôn. Jadi inan mandum-mandum ka keundak Allah siapa saja. Peue pemimpin, peue nyang main bola, segala macam. Inan mandum-mandum ka lheueh janji mandum kan. Jadi tentara-tentara nyoe nyang beudôh huköm segala macam. Nyan ka na mandum ah. Soe-soe nyan benteng malum. Tinggai watèe ka trok uroe kha, akan neuhadapan ureueng droe soe jih, soe jih mandum ka na. Ha, segala macam. Jadi, tentara-tentara sebenarnya harus betul-betul tegas segala macam. Hana meucéh tentara kan. Sidroe ureueng harus beuna ileumèe bak tanyoe, beulengkap segala macam. Man tanyoe manusia hana kuasa kan. Nyan para-para nabi sebenarnya untuk umat tanyoe, untuk perjalanan umat segala macam. Ha, man tanyoe hana tingkat para-para nabi, tapi ileumèe para-para nabi beutacok. Watèe ka na ileumèe nyan, bèk takubah keudeh bak rumoh, tamè sajan. Jadi tamè sajan pat taduek, pat nyoe, pat takeureuja segala macam, talok lam kantô PIB segala macam, pat jih tugas negara pun tinggal. Inan tanyoe ka tugas sebenarnya. Dalam tugas watèe tawoe Aceh. Nah, jadi tanyoe di Aceh nyoe lagèe tanonton mandum peue nyang teujadi. Nyan peue nyang watèe ka trok masa akan nyata mandum, peue nyang teujadi akan tabuka rahsia mandum. Na tugas maséng-maséng. Meunan lé dan gantoe. Goe jroh berarti dari bacut daripada ulôn tuan. Jadi nyang geupeugah lé gurèe Fadlon nyang ka seukian trép geupeugah seukian jai Berarti garis besar haluan negara, na kheueh negara Aceh Darussalam. Nyan nyang geupeugah lagèe nyan. Jadi, tatanyong lé geutanyoe meusalah sejarah. Memang peureulèe tateupeue sejarah nyan, bahwa terbuktilah bahwa Aceh nyoe na kheueh beutôi-beutôi saboh negara. Tapi nyang peureulèe tapike lé geutanyoe uroe nyoe, negara Aceh Darussalam nyan uroe nyoe gob nyang boh veto. Baik di segi peranan penting dari bawah sampai ateueh, uroe nyoe gob nyang boh veto geutanyoe. Sementara Aceh nyan modal keterbalikan. Nyoe nyang peureulèe tapike lé geutanyoe nyang mulia mandum. Nyoe beureugon tadeungoe ureueng Aceh peuislam Pulo Jawa, tapi uroe nyoe Pulo Jawa ka dipeugah diapui Islam u Aceh. Jadi nyoe ka meukuboh di babah bak geupeugah. Tapi nyang namun geutanyoe uroe nyoe, meunyoe na pih 50% ureueng nyang sadar akan lagèe geupeugah lagèe nyan. Meunyoe nyang laén, nyoe kru seumangat bèk tapeugah. Mandum ka abéh layôh lam ayôn. Mungken meunan daripada ulôn tuan. Jadi nyoe nyang peureulèe tapike, peue nyang akan tatempuh. Meunan nyang mulia. Jadi, meunyoe tatanyong masalah sejarah, nyoe sejarah siat ka na nyang ka likot, tinggai tabaca mantong. Keupeue tapeugah bah sejarah ngon lam TikTok tiep-tiep malam. Nyoe tapike ka ukeue akibat. Meunyoe memang uroe nyoe berarti untuk tataroh harapan geutanyoe nyang rayeuk bak Mualem. Tapi arahan keu gobnyan, soe nyang jeuet peugah haba ngon Mualem, peugah bak gobnyan. Beupham gobnyan, karena gobnyan uroe nyoe nyang berkuasa, uroe nyoe ureuëng nyang ka dinomorsatukan di Aceh. Mungkin nan kan. Dan bacut peukara partai, ilôn tuan hana meugaé deungon partai, ilôn tuan di luwa. Kiban cara hana meugaé ngon partai, kiban cara teumutôb di luwa. Meunan mungkin kan. Cuma nyang peureulée peugah mungkin keukuatan peunyambong jaroe meulalui Mualem. Jadi uroe nyoe, meunyoe jeuet taharapkan bak ureuëng chik geutanyoe Mualem, beu-ék geupeutrok, walaupun ka han trok 100%, meu-80% beu-ék trok lagée peue nyang ka diajak masyarakat Aceh. Mungkin meunan daripada ulôn tuan. Mohon maaf mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ka hai memang ada orang cik, ada nyan, menurut lôn nyan ka atra peugah bunoe lumpo nyan, bukan lumpo seperti ni. Man hom pih takalon. Silakan, Yang Mulia. Halo, nyan. Bos. Gét, Yang Mulia, silakan. Gét. Jeuet geuulang. Tempat keudroe nyoe. Kan jeuet geuulang bacut Teungku Singa nyang ulôn peumulia. Singa apa? Singa Sumatera. Ji poin jih mantong, poin jih phon peue, keudua peue. Dua mantong ka jeuet. Nyoe beutôi Teungku Agam. Berarti nyang peureulée na peugah, meunyoe tapeugah sejarah, talop sejarah, talop masalah peradaban Islam nyang na di Aceh, nyoe memang dinamika kehidupan nyang ka terbentuk awai. Berarti watée talop sejarah memang beutôi Aceh nyan saboh negara. Tapi nyang namun Aceh nyan uroe nyoe dikuasai lé gob. Dari peranan bawah sampai ateueh nyoe uroe nyoe gob nyang mat kuasa di Aceh. Nyoe nyang peureulée tapike lé geutanyoe. Jadi, harôh tatempuh geutanyoe diplomasi ataupun segala macam. Nyoe harôh na saboh pembentukan di Aceh. Cuman tataroh harapan lé geutanyoe uroe nyoe, walaupun lôn kon dalam partai 01 ataupun 02, nyoe na kheueh bak Mualem. Meunan nyang lôn peugah, Yang Mulia. Jadi, meunyoe tapeugah masalah sejarah, sejarah, sejarah dan sebagainya, memang sikana sejarah Aceh. Dan peureulée tateupeue kan. Tapi meunyoe tapeugah sejarah dan sebagainya, hana jalan, nyoe jalan teumpat meunyoe tapeugah sejarah. Jadi, meunyoe tapeugah sejarah untuk mengetahui dan mengenal siapa sosok Aceh. Mungkin nyan sagai kesimpulan daripada sejarah kan, peradaban alam, asal usul. Tetapi nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe keu akan ukeue, peue nyang akan tatempuh. Meunan, Yang Mulia. Nyan kon berupa pertanyaan, mungkin seugalam nyang jih dari droen kan. Kan. Oke, gét, host ka jeuet lôn jaweueb. Oke, terima kasih. Bacut, Yang Mulia, jeuet lôn instruksi bacut, Yang Mulia. Ya, silakan, silakan. Lôn bacut sagai keu Teungku, soe bunoe dah? Teungku Singa. Ureuëng geutanyoe Teungku Singa kan, mantong galak tataroh harapan bak ureuëng nyang ka gagal. Lucu. Nyang ureuëng ka memang ka meunyeurah, tapi mantong cit bui beudôh, ata nyan bui beudôh. Sedangkan ureuëng nyan meupike tan lé. Nyang keu meunan sagai, Yang Mulia, lanjut. Lôn instruksi bacut. Oh, gét, gét. Nyan watée takalon tanda tangan MoU, dijok keuseumpatan lé bansa luwa 10 thon, hana dipeugah sapeue. Jadi, lôn rasa hana taharapkan lé. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih. Kan poin jih bunoe sejarah ngon masalah harapan bak Mualem. Kan nyan poin jih kan. Inoe tacerita sejarah. Nyoe ka Teungku Singa nyang tanyong keu geutanyong, bèk neujaweueb droeneuh, cuman neudeungoe mantong. Droeneuh neujaweueb lam hati beuh. Droeneuh cinta that kan peue nyang geupeurintah lé Nabi, na tom neukalon Nabi? Hana kan? Na tom neumeu'ah ngon Nabi? Hana kan? Ata lôn tanyong lôn jaweueb. Bèk jaweueb droeneuh. Pakon droeneuh cinta that keu Islam? Karena na seujarah Islam. Pakon neuturi Nabi? Karena na seujarah. Man watèe 12 Rabiul Awal geupeugöt Maulud. Ka ata-ata thot jih tapeugah, meulibah droeneuh nyang tapeugah ata-ata thot, ata-ata thot nyan, maka pakon, di dalam khutbah pih geupeugah ata-ata thot? Peue karena Quran thot, na reuncana meugantoe Quran beuh? Nyan kan ka hana peue jaweueb nyoe. Islam nyan ngon Aceh nyan hana beda. Nyoe ka taceurita Aceh, nyan ka ceurita Islam. Ma meunan upaya meujak gantoe Quran, meujak gantoe nan-nan Allah, sehingga neupeugah nyan uroe nyoe ka sampi droeneuh, nyoe kheun lôn ka silap droeneuh. Kon salah, salah hana. Ka beukheun, meunyoe kheun bahasa, beukheun bahasa komputer, beukheun lelet, beukheun teulat loading. Kiban cara harapan peujuangan Aceh tajak jok bak lamiet peunjajah. Posisi gubunur Aceh nyan lamiet, nyoe kheun wali nyan lumo. Kiban cara tajak jok nanggroe bak lumo? Nampak. Meunyoe peukara seujarah bunoe neuceurita pakon droeneuh cinta that Islam. Tiep uroe Jumat neudeungoe khutbah masjid. Ka ata-ata thot bukan? Teubiet lam di luwa Quran, teubiet di luwa sunnah Rasul atau hadis. Hana kan? Pasti di dalam lingkaran Islam nyan kan, karena dasar Islam lam peuet boh. Nampak. Peujuangan Aceh nyan peujuangan Islam. Meunyoe droeneuh hana lé cinta Islam, baru kiban cara ureueng hana payah-payah peugah-peugah lé seujarah cit ka tateupeue. Man pakon ureueng tiep-tiep thon geupeuingat lahé Nabi? Na ceuramah Nabi lom. Tiep uroe Jumat ureueng ceurita teuntang seujarah, fikih, tauhid, usuluddin, mantek. Geupeutrok lewat mimbar khutbah. Kiban nyan? Bèk neujaweueb Teungku Singa Sumatra. Padum trép ka i Malaya droeneuh? Kadang cit ka itamong hawa-hawa aliran sesat kadang. Ha. I Malaya hana lé ka ipicroe aliran sesat, ka iplueng u Aceh. Sabab i Aceh nanggroe beubaih, lampôh talo. Jadi back to basic. Droeneuh hantom meurumpok ngon Nabi, lôn pih hantom meurumpok ngon Nabi. Pakon tanyoe cinta keu Nabi? Karena keyakinan dan percaya. Pakon geutanyoe teuceurita seujarah Islam dan dalam peujuangan geutanyoe geutem maté syahid? Karena Islam, Teungku. Oleh nyan beudôh droeneuh peugah nyoe, nyoe na harapan bak si Mualem. Peue jih kan tamong lam tueng ék nyan. Meunyoe droeneuh reuncana jak peugleh tueng ék ngon Mualem, jak aju saja Mualem, bèk na pakat ureueng laén. Meunan ilèe Teungku Singa. Jadi ka jeuet neuboh keudéh singa, neuboh manok-manok iték mantong. Meunan ilèe beuh, meugaseh beuh. Assalamualaikum. Jadi meunoe bacut Teungku Agam kan. Jadi berbicara sejarah berarti mengenal asal usul kan. Ha, cuman meunyoe berbicara menempuh saboh kemerdekaan, mungkin meunyoe ka melalui partai atau melalui kiban, nyoe pertanyaan lôn berarti kan untuk supaya peue nyang akan ditempuh, Teungku Agam, untuk akan ukur. Jeuet, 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 jeuet. Jeuet lôn jaweueb Teungku host. Supaya nyan jelas. Silakan. Silakan, Yang Mulia. Ilôn tegas peukara nyoe, lôn tegas. Karena komitmen perjuangan nyan hana kenal toleransi ngon penjajah dan ngon antek dan lamiet-lamiet penjajah. Meunyoe Teungku Singa nyoe ka geujak cerita sistem penjajah bak geutanyoe, nyoe mungkin warning keu geutanyoe. Arti jih, bèk sagai-sagai droeneuh neujak mé sistem penjajah, sistem partai, sistem nyoe sistem jih, ateueh nan kuasa sipa-i bak ureueng-ureueng peujuangan. Nyan persis lagèe neujak cerita Aceh Merdeka bak sipa-i. Hana teumé deungoe sipa-i, iboh bak rueng laju. Meunan cit hana mungkin dibeudôh sipa-i jak cerita cara TNI bak awak teuntra mujahidin Aceh. Hana teumé deungoe. Sabab meunyoe hanjeuet neupisahkan toh keupeuntengan nasional Aceh, deungon keupeuntengan peunjajah di Aceh nyoe meuramah di droeneuh, meucawa. Jadi lôn putôh igoe-igoe kupeugah haba, iteumoh igoe-igoe manok, droen mantong loading. Buffering ikheun nyoe bak haba. Hana icai. Lakée ma Teungku. Jadi jih harôh tapeupisah Teungku. Teuh manok, teuh ceurapée, teuh musang. Nyan ceurapée atau musang berbulu ayam di Aceh nyan ateueh nan partai lokal. Partai lokal nyan simbol peunjajah. Jaroe gaki sipa-i. Awak peukong huköm sipa-i. Cuma keu awaknyan dibi pingan brôk saboh, bu-bu leubeh. Ka bangga that nyan. Geureuda ateueh ulée, bajée putéh, luweue putéh, mandum putéh. Ha? Lubo na itam, ngon bokreh saja itam. Empat. Jadi peue tapeurupan. Man dari jameun Abu Daud Beureueh sampoe uroe nyoe 23 ka gubunur di Aceh. Soe peugah hana carông-carông. Abu Daud Beureueh. Ha, lôn peugah bagah-bagah ju. Ali Hasyimi, Muzakir Walad. Muzakir Walad nyan nyang peugét Lhokseumawe nyan Muzakir Walad Teungku. Nyan tu soe-soe Muzakir Walad? Ureuëng keupeurcayaan internasional dan keupeurcayaan Soeharto. Bak jaroe Muzakir Walad ijok nyan PT Arun nyan, ngon LNG nyan, timoh PIM 1, PIM 2 dan AAF, Aceh ASEAN Facilitator. Hai pabrik ASEAN, pupuk ASEAN. Oh nyan na peue lom nyan, KKA. Kraft Aceh nyan, pabrik keurtah. Jadi Teungku, ureuëng gubunur nyang ka duek awai nyan ka cit keu peungalaman geutanyoe uroe nyoe. Hadi Taib, bekas duta besar di Perancis, carông kan? Profesor Ibrahim Hasan, rektor, menteri, hebat jih kan? Karena kuasa hana, karena lamiet ikeue Jawa nyan. Lamiet jih golom pernah ilawan majikan. Lamiet golom pernah dilawan ureuëng po rumoh. Han jipeugét sapeue, han jiatur rumoh jih, nyang jiatur dapu ngon WC saja tugaih lamiet. Nampak? Ibi bu leubeh saja. Nyang keunyan tugaih gubunur Aceh, karena kekuasaan, hierarki kekuasaan jih na bak Jawa, Jakarta jih. Nampak? Aceh nyan keu li nanggroe, keu li negara, keu teumpat tatuek tacok keuputusan. Aceh nyan ka dipeugét keu propinsi, nampak? Jadi droeneuh supaya cepat loading, neubaca ilée peue fungsi keupeuntengan nasional Aceh, negara Islam Aceh nyan deungon keupeuntengan sipa-i di Aceh. Meunyoe status droeneuh ka jeulaih, baru jeuet neudebat teuntang peue makna Aceh merdeka, peue makna peujuangan, dan peue makna Indonesia sebagai penjajah. Meunyoe nak cerita partai lokal, partai nasional, nyan kheun ata ureuëng Aceh merdeka dan kheun ata negara Aceh. Nyan ata sarong jaroe gaki sipa-i. Meunan lé, tetap semangat dari Istiqamah.